Bokajan subdivision angkang ke then nai lapen ke ban nai keso kachelang ahem lake Bokajan Community Health Center mate CHC henlo bangso hemalong penang arni pen tuberculosis mate TB keso se kachelang bomatuma phan kedamtang bosik ni phai khretroxi arni asona hormu akejoi pen keron asai dengpon Kedamtang penang arni pen Bokajan CHC along a mass campaign to eliminate TB bot hipi and ponsi Pradhan Mantri TB Mukta Bharat Abhiyan atum akera pen bang thomke batuma phan TB keso angthek long ponsi keso langpon bomlo Laso tengsi kedamtang penang cheklo pen cheklo jon wangta Dowai lapen kapre kecho sonamung ronpon bom sonsi kedamtang bosik ni phai khretroxi ni le thot setame bang thomke batuma phan hormu ronpon loposi babu intipen pachini bangso sai kedeng pona hu Dr. Deposit Deuri SDM lapen HO Dr. NC Day MOTC Business Secretary lapen Arya Sangphotum chetongdon bangso sai kedeng pona thilake det pia dang longpen TB bu kapheri memea ke sophan India sarkar lapen Assam sarkar hin penta tata bye bye kachi PG mate ke pavir de je phan ake mang pensi bangso sai deng ponlo lasi BCHC along TB keso kachelang donatum doan aphan asana hormu akejoi pensi ron ponlo Bokajan pen ananterang karbiang long life